Nythod Pasg Figanaidd. Cynhwysion. Menyn cnau, olew cnau coco, sirop masarn, halen môr, powdr coco, rhin fanila, ceirch, cnau coco sych, a wyau siocled Figanaidd. Rhoi'r menyn cnau, olew cnau coco, sirop masarn a halen môr mewn sosban. Cynhesu ar wres canolig nes i bob dim gyfuno. Tynnu'r sosban oddi ar y gwres. Ychwanegu'r powdr coco a'r rhin fanila. Cymysgu. Ychwanegu'r ceirch a'r cnau coco sych. Rhoi papur pobi a hambwrdd pobi. Rhoi un llwyed ar y tro o'r gymysgedd ar y papur pobi. Moldio pob llwyed i siap nyth. Rhoi'r nythod yn yr oergell am awr i setio. Rhoi'r wyau siocled Figanaidd yn y nythod. Barod i'w bwyta. Nythod Pasg Figanaidd.